Anai Jrai New Free bơni abih bang mơnuih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo mơnit mông biă kơ tơlơi ruă ruai kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ lu mơnuih tơña kơ bruă, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao. Hmâo kơ tơlơi hơdơr glaĭ kơ lơ̆m lơ 21 blan 9 thŭn 2024 anai. Anŭn tơlơi tơña anŭn hiư̆m pă lĕ kơ bruă anai lĕ. Tơlơi hơdơr laih dơ̆ng kơ bruă lŏn čar ta pô hiư̆m ƀơi. Ñu djơ̆ mbĭt mơ̆. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, bơni abih bang tơ ih hmâo tơña kơ bruă anai, jing kơ tơlơi mơi ƀuh, mơi thâo, laih dơ̆ng bruă krŭ ƀu hmâo soh ôh. Lu yua dah kơ abih bang bruă lĕ hmâo phŭn, hmâo hla, hmâo than. Anŭn yơh ta ngă bruă ñu kơjăp. Tơdah ƀu hmâo phŭn kha ôh, anai ñu bruă ta ƀu kơjăp ôh. Anŭn yơh bruă kơ tơlơi hơdơr ƀu hmâo soh ôh, bruă hơdơr lĕ jing kơjăp brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga thâo. Tui ih hmư̆ laih, tui mục sư Hin anai. Tơlơi ră ruai kơ tơlơi ơi yă đưm đă hlâo adih hmâo djai laih brơi kơ ta. Djai ƀu kiăng rơngiă rŏh arăng hmâo 6000 tŭm kơ mơnuih. Djai, djai, djai đuaĭ đač tăm yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi djai đuaĭ đač anai hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ ñu kiăng abih bang bruă kơ ñu ngă anai brơi ta pơkiăng hĭ mơ̆ng thŭn anai. Bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă mơ̆ng anai ta ngă yơh. Hiư̆m tơlơi ngă, tơlơi mơi mơtă anai lĕ kiăng abih bang ană ƀuôn sang ta lĕ brơi ta thâo pơlir. Brơi ta thâo tui duah tui sem, brơi tui ĕp kơ bruă anŭn kah ñu thâo jing. Tơdah čô dŏ pơ anih, čô dŏ pơ anai tui ĕp ƀu dưi jing ôh, tơlơi anŭn kơnơ̆ng rai luč kơ ta pô. Ka ƀu lĕ rai luč ta pô, ta ƀă lĕ ană rai wơ̆t ană ta, ta ƀă wơ̆t čô čĕ ta rai wơ̆t čô čĕ ta mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi hing ang tui ang kơ ta ôh. Ta dŏ pơ Mi ngă hlŭn Mi nanao mơ̆n, ta dŏ pơ Thái ngă hlŭn Thái nanao mơ̆n. Yua hơget lĕ? Yua kơ ƀah mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta lĕ ƀu kiăng tui duah sem ôh. Anai ñu mơsat. Yua anŭn kơ tơlơi mơi mơđung, tơlơi ñu tlĕ anŭn lĕ Jrai New Free anŭn lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Tơlơi mơtam mơtăn, tơlơi tlĕ, tơlơi mơthưr kơ ta ană čar kơmar ta. Yua lu bruă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lu brơi ta thâo kơ bruă anai. Yua dah kơ bruă lŏn čar anai lĕ anŭn ƀu djơ̆ ngă sa boh sang, ƀôdah sa čô mơnuih, ƀôdah sa boh kring ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ đĭ čar tar ƀar lŏn ala. Adung pham tam kŏn tơlơi rơngai hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ ta lĕ ƀuh kâo ruah mă ayŏng kâo anai, mĕt kâo anai dŏ kâo mơ̆. Tơlơi rơngai anai lĕ wơ̆t arăng ruăč klir tŏp. Mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn ala, čư̆ čan adih. Hlô mơnơ̆ng. Hmâo tơlơi rơngai abih bang yơh. Yua kơ ta hiư̆m pă tơlơi rơngai abih bang. Mông anŭn ta kiăng kơ rê kual hơjăn. Hlô mơnơ̆ng ta rông mơ̆. Čim brĭm ta, čim čap ta rông mơ̆. Ƀu hmâo pô hlơi prŏng sĕ tui Yuan ôh. Yuan hơnai lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ, ñu djru kơ ană ƀuôn sang Dêga ta kiăng đĭ kiăng ôh. Ñu nao mơ̆ng Hà Nội, ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội, ñu nao pơ tai, kơnơ̆ng ñu nao pơrai tlĕ tơ đôč. Laih dơ̆ng čim brĭm klir tŏp, ñu pơrai abih bang. Anŭn ñu mơsat. Tơ anŭn kâo mơi mơtă mơtăn tơlơi yơh tlĕ, ruă ruai anai lĕ, tơlơi rơngai, ƀu djơ̆ sa čô, kơ abih bang. Ră anai ta ih hil mơ̆ kơ mơi, mơi thâo ƀu djơ̆ mơi thâo, mơi ƀuh ƀu djơ̆ mơi ƀuh ôh. Samơ̆ dŭng pha tơlơi rơngai mơ̆ng anai pơ anăp, ta ih thâo yơh. Kơ bruă anŭn. Laih dơ̆ng wơ̆t ană čô ta ih mơ̆, tăp năng mơ̆ng anŭn wơ̆t ană biă ta ih ngă khua ih anŭn ƀuôn sang. Mơi kơnơ̆ng thâo pơhiăp đôč. Mĕt wa khua mơdôn tơm dih, ih ƀuh mơ̆ đe, tui ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Đa 70 thŭn, 80 thŭn, tui mơ̆ ñu hơdip hmâo 100 thŭn dŏ. Abih bang bruă ta gơ̆ ngă ayŏng adơi ƀuôn sang. Gơ̆ ngă pơ kơ ta. Brơi ta ră anai thâo ƀuh wĕ, ta thâo bĕ. Gơ̆ ngă pơ kơ ta, ta bơni bĕ ta gơ̆. Khả năng gơ̆, ta lĕ, pơmôtô gơ̆ lĕ, gơ̆ hmâo prăk pia kơ ta mơ̆, samơ̆ bruă gơ̆ dưi ngă laih. Ta bơni bĕ. Anai mơi ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn sang ta mưč, lĕ ñik, kiăng ta kơ mă ƀơ̆ng djơ̆ prăk kơ Yuan, ta mưč ta pô lĕ yơh. Pưt lĕ rơngai gih dih, dŭng pham tam kŏn hiư̆m pă. Pă ta lui dŭng ta ta. Hiư̆m ƀơi ta či yap ană biă ta. Hiư̆m ƀơi ta yap čô ta, ih ƀuh yơh. Anăm pơmĭn ôh bruă anŭn đơi ai ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih thâo mơ̆, ơi yă ta anŭn mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Tơm gưl ta dŏ arăng. Rơnŭk ñăt trŭn. Ta ngă mơ̆ hlŭn arăng mơ̆. Laih rơnŭk Prăng ih ta ngă hlŭn arăng mơ̆. Plih tơm gưl anai yơh. Laih dơ̆ng anai dơ̆ng rơnŭk Yuan anai dơ̆ng. Hlâo dih ñu plih mơ̆ ñu mơ̆ ih mơ̆ dŏ hăng Yuan anai nao mĕt wa. Yua anŭn tơlơi dơ̆ng ih thâo. Yuan pia tơlơi Yuan ñu. Yuan yua quy luật. Hiư̆m pă tơlơi quy luật lĕ. Quy luật ñu yua có sang có chiều anai yơh. Laih dơ̆ng, yan, Jrai ta pơhiăp hmâo tŭ mơ̆n. Yan phang ñu lĕ, hơnua juă hlang. Yua hơget ñu hmâo tŭ hơnua juă hlang. Apui ƀơ̆ng hĭ pih hlang anŭn lĕ, hơnua juă hlang yơh. Pơ yan yan. Pơ yan yan lĕ, hiư̆m ƀai, yan yan lĕ hlang ñu čăk đĭ ñu gôm hơnua yơh. Yua anŭn tơlơi phiăn mơnuih ta hơdip anai. Lĕ dŏ mơ̆ kơ yang hrơi mơsĕ mơ̆n. Anŭn mơi ră ruai kơ tơlơi anai lĕ brơi pap ñe, anai lĕ ñu mơ̆ mă, ñu tŭk tăk ih nŏm sang. Tơlơi ră ruai anai kơ mơđung tăn tăn tơlơi mơthưr, ană čar kơmar kơ brơi ta ƀuh. Ră anai. Yua anŭn kơ abih bang bruă brơi thâo pơmĭn glaĭ. Ta ƀu hmâo tŭ hơnơ̆ng mơsĕ anai. Tui kâo pô ră anai ƀiă či truh 50 thŭn laih. Ƀiă truh 50 thŭn laih. Hơget kâo hơdip hmâo mơ̆ 100 thŭn dơ̆ng ñu nao ƀu čang. Ră anai kâo dŏ hiăp ƀing ih hil mưč kơ mơi tơ mơ̆. Mơi ƀu huĭ ôh, mơi ƀu ngă ôh, yua hơget lĕ. Mơi thâo bruă ană čô, mơi hiăp anai lĕ wơ̆t ană čô ih mơ̆. Yua lŏn čar ta čơrơi dơi. Mơ̆ng anŭn wơ̆t čô čĕ ih hơdip lŏn čar mơ̆n. Ƀu djơ̆ kâo ngă mă pô sang kâo, ƀu djơ̆ kâo ngă mă sa ayŏng kâo, miet kâo wa kâo, ngă tum klum. Hlơi ngă bruă kơđi čar mơsĕ anŭn. Wơ̆t tŭ ƀă Mi mơsĕ anŭn. Anŭn mơi kiăng ră anai brơi ta thâo pŭ dăng ta pô, dăng ta ƀuôn sang. Prăk Yuan lĕ ñu mơdrŏng kơ ih, ih lăng mơ̆ Yuan, kâo huĭ dah kâo ră ruai, ƀu djơ̆ ih lăng yơh, ană ƀuôn sang Dega ta či Yuan ñu, ñu nao tong čing tơ mă. Ƀu mơ̆ Yuan čoh lu brơi ih. Anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi mơ̆ ƀu djơ̆ mơi puă hil mưč, brơi ih lăng wơ̆t tơlơi hơdip Yuan. Tơdah ih ngă prŏng lĕ mơ̆ng să mơ̆ng huyện lĕ hiư̆m pă, ñu nao mă ih djai. Ñu nao kơ ñu nao, ñu nao ñu brơi mă prăk hŏng ƀing ih sơpŏk. Kiăng mă djă dua răp ñang ñu. Lĕ nao čuh mă. Ƀơi kŏ ih djai anŭn, lĕ klĕ kơ ñu yơh. Bruă Yuan. Pơ ană ƀuôn sang ta ih ƀuh mơ̆ hmâo anŭn mơ̆ hmâo. Ană ƀuôn sang tăm krong ngui tăm pô sang mơ̆ng tlam pô dah tăm yơh. Anŭn anai ană ƀuôn sang ta hăng Yuan ñu pha ria. Ih anăm mĭn ôh Yuan khăp, ih anăm mĭn Yuan hmâo tơlơi dưi, ƀu djơ̆ ôh. Yuan hmâo tơlơi dưi dơ̆ng ah. Yuan ră anai kơnơ̆ng ñu plư, kơnơ̆ng ñu čơprai, kơ ñu pơluč kơ ih đôč. Mơsĕ anŭn kơ anai ră anai mĕt wa ah, kơ mơi kiăng čih hĭ tơlơi anai, mơi bơni ta ƀă anai, ta ƀă plơi, yua mơi ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ lu ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta hmâo mưč dăng ta pô. Laih dơ̆ng, tui tơña bruă kơ tơlơi pă anih čar tač rơngiao, lăm lơ 21, blan 9 thŭn 2024 anai lĕ, hiư̆m pă lĕ bruă anai, hmâo djơ̆ truh bruă Dega mơ̆. Anŭn yơh bruă tơgơ̆ anŭn lĕ abih bang bruă kơ ta sel đôč. Yua hơget lĕ kơ phŭn akha đưm đă hlâo kơ hmâo djai kơ ta lĕ. Yua anŭn ră pơhơdơr, Yuan iâu ngày lễ anŭn. Ta lĕ pơhơdơr. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn abih bang bruă ñu ngă anŭn tơlơi pơhơdơr lĕ kiăng tŭm klum ană dăm ană dra čô čĕ brơi thâo lĕ abih bang yua hơget lĕ anai hiư̆m pă lĕ. Pơhơdơr kơ tơlơi anai yua hơget lĕ. Anŭn ƀuh yơh čô anai răk tui mục sư hin răk lĕ. Ta djai yua kơ arăng. Tơm rơbâo kơ mơnuih. Anai ƀuôn sang. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yit leh bơni ƀuôn sang khăp ih sem lăng. Kơ tơlơi mơtam mơtam, tơlơi ƀing ih tơña, tơlơi ră ruai, kơ mơi hmâo mơnit mông dơ̆ng, kơ mơi ră ruai mơnit năp dơ̆ng kơ mơi mông. Bơni abih bang ƀuôn sang khăp ih sem lăng.